Of ya, çok sıkıldım ben her şeyden. Motor da zaten şemsiyeyle sürülmüyor. Aha, orada birileri var. Çok da mutlu duruyorlar. Dur gideyim de onları da sinirlendireyim bari. Siz niye bu kadar mutlusunuz ya? Ya bacım, Türkiye cennet, hava güzel, mutlu olmak elde değil ki. Sen bizi bırak. Sen niye bu kadar kızgınsın bacım? Bırak sen şunu ya. Baksana elim buraya sıkıştı. Türkiye güzel güzel de bu havada bu neyin mutluluğu, neyin kahkahası? Sen bizim mutlu olmamızı istemiyor musun? Da Kur'an bizim mutlu olmamızı istemiyor mu? Tabii ki de mutlu olmanızı istemiyorum. Ben sinirliysem herkes sinirli olmak zorunda. Ay balam, sen sinirlisin diye biz de mi sinirli olak? Aman be ya. Sen sinirlisin de biz de mi sinirli olak? Baksana çocuğun eli sıkışmıştı. Siz keşke hiç gelmeseydiniz dünyaya. Mağarada kalmaya devam etseydiniz. Baksana tek hücreli amipler. Ne diyor lan bu? Ya Esmer çocuk, sen benim sinirimi çok bozdun. Sen gelsene buraya. Bana niye vuruyorsun ya? Ulan kız sinirlendirmeye geldi. Daha çok güldürdü bizi ya.